sele selenga. O i tūmalo ia au fiai fale alili mua, sātu pa intea, ngā ngai whamaunga numela mua, palauli numela tasi, ma palauli numela lua. O le mistala ngolango mtanga luenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva, na te tala ina le lua i sele selenga mo le tūmalo palota palauli lua, i le whae unga o le vai aso umawae. O le tūmalo fo i lea ua pale ai se tasi o tamali, le fionga la uru tia mā pesone, i le tofinga o le sui o le whona sui tofia. Au le whakuanga malos fo i le fionga le mistama ni kanga luenga o whakuanga whai ngā whaiva. Ko anga i kukoa kako whakuanga, o ufi, whai, karo, koko, oesi, ka mu, whalau wainga, whalau kamawhamaka, whalau whaisua, ia makausi le leia kako ngā kai whale. Olo, mai kako inga fo i pēa le, e kako mkanga luenga le whaunga inga pēa gisi al pambalu o le akungu o avangi kingi. O vai la au esi, o le whapa ingo whangaia, e whaka mai ai, e kako sisi o manga. O le kualalo al mkanga luenga, e kako kumalo, mani malu al kako akungu, e a kako kausi, ma whaasao le le, e a kako ngā kaifale, mo le lumanga i manguia. O i foi, kako ke kale a kwai le kaunga kao sa fuanga, ma le swinga ma le ale o le kau wa iengei. O le mai mamao al kako whainga amaro, mo le isi se furu lima kausanga i le lunga. Palau li farfa, ua kakau ngā kako kau mamafa, i mea ai, o lo maua i sambongei, ai mai se lo kako i kumalo. Mo le sila fia i kako i kumalo, e ova aku ma le lima se furu i le ongo se furu container fast food fuku, pu Samoa. O lo kako whakawinga mai aku ngui, mai, aku ngui mai whafo, ia i masinga tai kasi, o le kako ke kau samiai ma kau mawhai. Ia e siria foi ma le kolu se furu i le fast food container, alaisa, flower maka, o lo kako kau mawhai, ia i oloa, ia suumba. Ai, e ai no mako katkongunga, ale fionga ni misama ni mkanga luenga. Palau di farfa, o lo lava oa, o le kako si o manga, ma oa o kako whakoanga, ma whainga whaiva, kako ke kua iai, i kau mawhikanga ia suumba. Le fionga mai ava fui maono tito asafo, o le minstalango lango o mtanga luenga o whaatoanga ma whainga whaiva. I se vaenga o le nasaunduanga le talaido lua i se selenga, ale i tūmalo palauri lua, po palauri le wha, leo wa taua lunga iei whaalinga o rua i selenga o le neitau sanga. A o iei pēwa inga i le wafu i sāle ronga o waafanga o tai tolu na whaatama ia talua i nei le malaia po le afi. O leo wa sā iria nei le pūlenga o wafu ma taulanga, se kompani e ala i se taua fonga, e mawhai na tapena ina se fuafuanga mo le ave seo ia waafanga o ta, mai le wafu i sāle ronga. Wa mana o miai se au nanga i eile to mai male si la fia i se whainga, e whaata ape ai tino ia waafangota ma ave atu e la fuai, i se no fuanga saunga le mua le a fiai, lo tātou si o si umanga. O Januari le tau sanga faupe ato ea e umanga aruenga le malo, o le a whaatino ai le whaatau e se atu o waafangota e le ia whaina le mu. Le foi le a whaatau teia le pūlenga o wafu matau langa. O ia waa, o ni mea tino se company saina o le sitale le tunu o Vanuatu. Februari le tausanga faudu o lua lima, o le atu la ia i le whaamsinonga o tūpulanga televou, le tamaititi se furu tolu tausanga le matua, wa moria leo i lona susunuina o waafangota, wa sa i dia nei se kompania evesea, ma la fuai i se no fuanga saunga le mu. O le whaitau wasoa i nei tau nu i le kirisimasi o le nei tausanga rua o lua wha, o le wafa i loa i le whaalaputonga tū maoti o le toa manga mo e popua ngā tia, o se teimi tā ua le nei e mawai le mafutanga fia ma ainga, ai maise o mātua ma whanau. Pei ta ia iai lava whaafi tā uri e tutupu maali ali mai ai. O whailoa le toa manga la na laina telefoni o fiso ta inga, ma oni whaafi tā uri a fiai le so longa le lei, o aso fia. O se laina telefoni e mawhai o na wala au atu iai le atuno, whaatalitela noni whaafi tā uri e fiso wa ina ai, le teimi o lo whengai ma malo longa ma tā whaonga, whaapea aso fia, o le whaamna tuino le aso soifua o le pepe o kirisimasi. O whao ngai fo i le awa noa mo mori ai le whaafitai a le whaalaputonga tū moti, i le atunu i le langolango atu i le lātou ngā ruenga
Ia me se lava o fesoasoani o loo tuina atu e le ngata o tupe, a o tau mafa mai si vaenga o loo mana o mia, i le ngā luenga le to manga mo e poponga tia. Tala amata i o le nei vaenga sa fau, E si lia mala se laufale o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umai le olua tasi o Valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tau tuaina o e ilangu ngana, fitu aso le vai aso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Tō ai whaai o le pō. E whapele tala o le whaiva o le tiunga malia le atunu e mafu ai le upu. O le whaiva lea e whapea e whaatalitali le au lepa po o tautai, mō le taimi e sawa i le malia i le waa. O nisi taimi a umi o na whaatali, o nā ngā ia lea i na tūli momoe le au waa. Ai whaata ia loa e le asa mai o le malia i tawhatafa. O le whaafuasei o na papale mai o le ia, e mauai le alanga upu, tō ai whaai o le pō. E winga i se mea ua whaata i ai se isi, o se mea ua tupu, ai le mawhauwhauina i tūla i mai. E masani o na tātou whaalongoina le moanga ngana whapea talo whae. Na o mamanu e le whati a lea ua sau mala e atiai. Ta whewhe le nei whaalewe lawe le aise isi na wha moe tupu. Ai panga lea ua tō ai whaai o le pō, ma ua whaafua se i aisi na a inga talo whae. O leisi ona whaanga ina e whapea. Ua au manatu le tātou ainga e whailo atu mo loutou si le fia so ulangona. E lelei ona sa ili mai se isi e tausia lo tātou ainga ua au matua ma ua au vai foi. O te le mana o e tō ai whaai o le pō ma whaate ia o tō. Ai lelei ona longo mamau atu e fatu iai ni au tō fina ngalo. Tō ai whaai o le pō, manuia lau whaasonga Samoa i le nei aso. Toi whaatalo whaatu le avama le whaaloalo i le whaafonga te apua i le tātua tenu i le nei whauvanga le fiafi malo le soifo manuia. Malo fu le langi matafi whea mngaluenga pio na whengai matatu le matanga le nei vaiaso. Ia meise i fu i lua tātu la asia le vaiaso i whapena. Ia ona tāpena pena i le tātua tenu ia mo le whaamanuianga o le kirisimasi pio na i le aso lulu o le vaiaso nei. Ia manatu o tau whiololo mai lo pisi i le whainga au whaatau te pena ino lo whale le ngata i tutonu a o whafo. Ia wau malo asiasi le ngata o malo mai Samoa, malo mai Australia,
malo mai Amerika ia malo lava foi mai tutonu o New Zealand nei Wellington e Christchurch ma so se pitonu lea ole a tātou tali malo ai ia ole whainga lava leo tātou te whea sia ai mai se lava teimi nei o whai unga le tausanga ina ua taula le te leo whea au mga ruenga sa ngā pātia ma le tātou tino mai lava le amatanga o le tausanga se ia le so to tele langa ruenga o whapena o na malo lo le te tolu te whawa ia so you are lucky people io au mātou lo o ngā lulue pēha you are so sad people no ngonga e laki la lau vai ngai o man o sa o lau moi wa ele ko fa longo i lau alam mi oi ia wa pe fa so a ko lau alam wa e ala mai se taimi e fa pe na ona e ala sa lo to mai le ngato le tao le iva ngai lava ke moi se fulu ngai lava ke moi le se kio wa ma he ale telo fe am ngaluenga sa e usu ile fale va veau e te amata leon oi ia sa e usu ile lima e te amata le fitu nai vai fa pengale nga ngokako wa ye se mamao me no foi ma me nga lulue oi ia ma o se fai ala tu wasi singa le valu apo ele yo nga lulue le ala mai a fe am ngaluenga sa fe ngai malita tu tu malo nga lue malo le tau atai malo fa malo si se am ngaluenga pe ona yele ni vai ngala fiafi o atu taula atu le telo fe am ngaluenga ai o fa mata fi tu foi male tau tua ya ale sunga ya la fulafu peo tu pola ya pe ona yele na tau tua le o tu foi mai foi se uso ina ua mai a foi le telo ana fe au mangaluenga sa pisi ai le ngata ngaluenga fa le malo ya pe ona silfia le tatu tunu le unanga foi ya le foi tamali o le tatu tunu ia o ngaluenga foi te tonu le kalesia fa pena foi fufuanga e fe so soni te tonu le tatu community ia maletelo vaenga pe ona yela na tautua mawolo no mano se misi le to mai fa pena so soni toi mo oi ia misi tatu umalava le la wa toi mawole avano tatu te mafutai ma se uso ia lai mawala le malo sirka malo io fa wa pela na tautua ile nei fo ia fiafia ngai wa ka ko eva ku fo nei a fiafia la songa fua i la tilo tu fafo lai ma se ka vale kasi pe lu o ferwa ile matu tu lo na winga fa i lo mai e tau o tilo na malo lo le leita tu fale paua olea ia lava le lisi taimi te malo lo le leiai ia mata pena au lava ngaluenga wa fifie mau sinava no e ta pena ma fai e fe au lo mota lo lawa ia fa tali foi nei ainga mai Samoa ia a watu tatou e tali malo tatou a mai latou e toi tali malo foi tatou ia a watu tatou e shout tatou a mai foi latou e shout foi tatou io hol fai nga se fuanga o ye tatou le nei vai te me so fuanga wa tatou yai ina wa tatou sava ni vali atu ia ile fa mai no fe am ngaluenga ole nei tu sanga ole fanga solo le tatou por calamitato so atu se vai nga le tatou talo le tau ia le ngata fono le ngati fale male kalena le fai nga fai va so swani mo e a wa se ia e fai foi singa o kai le to na your christmas e matulanga pe ona ile ngati fale male kalena le fai nga fai va bese le talo le tau mo tatou ile amatanga ole nei foi vai aso le tatou so atu le talo tau ile nei fiafia na fanga solo foi le tatou por kalame musika mo le manava ngaruenga e fatalo fatu la utala nei le tau mo le so mo le aso ataiao pingo le tau mo le so e a wo ai ni se taimi fa pena i timu e yai peitai ole a mo mali e se atu le fiafi e hangi mai se vili mai sau te sifo ole atu nuu e vela fa mawina mo le so e lo sutol tikeri ma le malu lu se fulu fitu tikeri ole angoto i fo le lai le fiafia na nei le to is fulu minute i le tulaiva. Mo le aso ataiao e le winga o le tau ma o le aangi mai savili mai sifo o le atunuu anga i atu i le afiafi. O le vevela famawina mo le aso ataiao lu sufati keri ma le malu lu ese fulu lima ti keri. O le aosoa e le lai le toe tasi le minute le tulai ono i le taiao ataiao ma o le angoto ifo i le toe sfulu valu minute i le tulaiva i le afiafi. Ma lo tala na o le tau mo le somo le aso ataiao. Se vai ngana talo tau mo tātou se e mai i se vai ngana ngati whalo le tātou tinu ta pena ia i lātou whapena na fie o e sa vavali lunga o mata whanga matongi lau ofe ia pe koso la upenga e o he
ia matulanga pe ni le matafanga e tele ia le ngata fo fingo to sami wan se tamo tanga to ina malolo toa au kilani ia pe o yele tanto talo ngata fale mo tanto su le taimo tanto mai au kilani se fulu fa minute tele tula iva le tayao mau mali atu le lus fulu minute tale tula fulu le po nanai fanga solo bali no fanga one hunga ia po one hanga pe one yeita tu ni fu vanga la fiafi iva minute tele tula fitu le tayao su ngata fale ia mau mali atu ile lus fulu minute tele tula iva le po nanai Panga solo mai ile ngata fale no fanga ro fa penado matu ye manu kau heti le nei fo ia fiafi lu se fulu male 5 minute te ali tu la valu le tai ona lila na sua mai ile ngata fale fa mo te mo mali tu 5 minute tale tu la iva le po anane ole no fanga muri wai pinchi le fa mawida ma fa lo mai le va ai tau afa tonu le tu la fitu le tai sua ngata fale mo mali tu ile se fulu fitu minute tale tu la valu ile po anane Kalenga whainga whaiva maile so tae so lulu so tofi mara so whalaile se ipa ia la so lua lo vea so fau lai whailo mai mata ngofia le tulanga peo na iel kalenga whainga whaiva le ngata whaile tulanga peo na iei whangotanga le tātua tinu ile amatanga male o ngā kokongu male whaiunga le nete usanga ia whailo mai mo tātou lai mata ngofia le tulanga lo iel kalenga whainga whaiva ia mo au fufuanga o le ngata whale peo na ieli tātou tano le tau ma le ngata whale ile nei whaivanga la fia filuas frumiru wa te alfitu Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā vale la wiloa o le car for you. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le car for you na fsoswani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fsoswani. Tala falava Samoa o a foi le nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le car for you, pe te su mai le matoto atu si tolo se lao Kreisa Front Manrewa, pe fraso tai mai le matoto telefoni, Over te lau rolo a fitu whaiva na walu, whawhisili mo en po alofa. So whase fua. Beta Drive Doctors, i le tau longa wha tau I maangele, wha pēr manrua. O le wainga o sosingasngase pe amana o mia. E wha tino e fo I ma tuipui pui o le whana witi, o tuipui pui la ko witi sfulu iwa, mo I la tau e sfuluan tau sanga malunga atu. Wha pēr ma tuipui pui o le fulu. Wala au telefoni, 255 valu iwa valu. Mo so wanoe wha tino ai nei au nanga. O fisa fo mai maangele I taftafane o McDonald. A manrewa I taftafane o Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Talo for Samoa. O Atish Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Luas furmali 2 minute wa tele tula fitu fatalo fatulava malfano mo le tanto tinu manor se fumruia tanto sa valvania tune tanto musika mo le manava ngaluenga ya ilanto sa fia ngai ngaluenga au tanto na wa fia ngai mai vai vanga malo leva Tila
money. Awaina, alaina, aso, ole mataina. Tulele, watulele. I will love me, love me, love me, love me, love me, love me. No from a muffle follow look so my fappy for lava oil no so Radio Samoa my friend I love you fellows so on equal in my queen Radio Samoa a dog boy I love you baby oh that was a Tato atali Uina ese langona otangata uma ole lalolangi Ai otepi iama ile tala ole fa ole tanga Ole aso na malo ia ole apa na ole tama Se Alleluia osana Utaunu umalo
Le apai tau whailua, mani sina whantunga Christmas mo tātou pe o nei ele tautua. Ia ma tātou musika so fifiloio le nei fui vanga la fiafi. Ina o tula mele tātou teimi le wati wa afa tonu le tula fitu. Ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Se iau whaafeloa ine tātou o mapa angaro whaatasimai le tātou porkalame. Ia ma tatala tuai ma le tātou leina pia whaapio le solo waso whanau malo wasa soifua. Nabala malia tau le tātou leina ua tatala mo e tolu fitu tan silima iwa tolu. Avanoa le nai whapena ne bala au mai ai. Whanga mailunga le tātou i Meli on air at Radio Samoa. Dau kouda na se te maua le iai. Le whamurianga le aswhanau mo le aso soifua. Pia whanga mai fwoi lunga le tātou Facebook page. Po le tātou YouTube channel. E mawai ia nei e tātou marianga le nao le aswhanau mo le aso soifua. Le so lua mo le tolu le niu te sema. Lua o lua wha o tātou o lia mai. Ile alofa maranga le leo le tua. Whawheloa I ma whaatalo whale tātou porkalame ia whale olu Francis Sua soifua manuia whale olu manuia le Christmasi mo oe ma siau ainga le ngata fo I lea Simbalila lei a taua a Jong whaatalo whatu whaatale whaatasimai whamanuia fo le Christmasi ma le tausanga fau mo oe ma siau ainga whaatai a mosa e lungo le tātou YouTube channel mai mele pone I au se tani o mele pone ali a whaatai ia te rona mana I fo le talo le tau mo o tau le nei fo I a fiafio la so ngafua au tātou sauni e tuai e whamanuia Christmas o le nei fo I vaiaso. Amelia toi ava so I whamanuia Merry Christmas to you too Amelia whaatele whaatasi mai le ngata fo lea saini tu la epa whaatano whatu manoro so I whamanuia. Solomona Tyra manoro so I whamanuia whaatele whaatasi mai le nei a fiafi kone lio nonu malo. Ia mai mele poni au se talia le mafuta mai lungo le tātou YouTube channel. Alo sina ati whaatele whaatasi mai whaatalo whatu fo ia Sala Hunt. Le mau male tātou porkalame I le nei fo I a fiafi Washington I Amerika. Whamai ua luas fulu minuti o te fulu. Ia I le po le a fiafi I Amerika le nei fo I a fiafi. Ta ele to le pai a li pele so I fo manuia. Ta ele mai lunga le tātou YouTube channel. Manuia Christmas I male tau sanga fau mo o mo so wainga. Whaatele whaatasimai ta ele. Ia maua pea ia le saunga le mumo tātou. Atalo watu fole tātou porkalame ia nuu au sala ropati ia mai California I Amerika I lunga le tātou YouTube channel ma lor so I fumaruia nuu au sala ma le tina lautua so I fumaruia se uso ia Moana Ponenski I le mafuta mai Brisbane I think o Brisbane le ia Moana Ponenski ia ma le fale tua manuia Christmas ma le tau sang fauso mo roma whanau ia whaatele whaatasi mai le nifo ia fiafi ai wakeling iau mea lofa ia kau kua ngā ma oe ave mea lofa I lalo le lau kisimasi ai waku ua kua pokior ka avale kama sasau ana whakua mana au tele whaatasi mai Nika tupai so I fua manuia Nika alofa antu le nei fo vanga le fiafi Maria tu Christmas I maritau sanga fau mo oi foi ma seu ainga ia whaatai foi le whaatasi mai le tātou tautua ma le tātou porkalame I le nei foi ia fiafi ia alofa atu foi ia whara Nika tupai tai au le mauma le tātou porkalame Tutor Robertson malor se fumanuia ia manuia Christmas I whapena foi semi tu ia tu manuia Christmas I semi ia mo oi ma seu ainga I le nei foi vanga na fiafi se iau kilo ku I le vaenga le le si o kuro pe I se kako whamongianga le sofanga wale ai ia no winga langa lau faisi pisi o tātou ai misi lo malau email e ia ina le whamonianga le tasi le tono me tau ia ole aso whanau malaso soifua luna filo whamonianga le aso whanau o sio mātou tama ia pae pule ta se seo o ana nafina atoa ia ilo na fitus furu lima tausanga whaftai le tua ua ia ulia mai nei tausanga e tele alo whaanga mai lau whanau New Zealand nei sa lia mafilo ai fasi sila yelo fa ngano grandson o alon o italo fai ya le maua le son nafisa ato ai le fitu sulima te usanga le tama ya le foto amba wala vanor fa na u fa manuia mai le so fa na to ina ya lo fantu alon fa tel fa tsmai ya ile tanto por kalame ma paulangar ka ko yanga paulangar ka ko email le tonu mai te nice ya marta to fa mnyanga le fa na la soifo ile nei fo ya fiafi Pisi tātou I le tāpenanga o Christmas I maritau sanga fo. A mai se lau whainga whātau. Ke minge o whainga mea lofa. Ia, ai whaama moena o maua sau mea lofa. Ia, wolo whi ale I fwi nai mea whapenai. Whaima wha fifia ina I whanau. A mese nei o tātou a inga. Ia, le ilo whasi kirisi masi a tātou ia. Ia, ai le ngata fo le maitau ina I le aso na nafi whapenai le so. Le toa tele o tangata whemalanga, tangata e malanga e se atu mani usila,
au tangata fo i malanga i tonu mai o New Zealand longa winga na malava lele na leila ia ma ko i komu fa solo ato fa pena fo le sona na fi ia de rope ke fa penga fo tai au ona to tele di so la tu fa malanga mai la tu e no mai i tonu lo fo no au kila ni ai paule me pito silo na ta ua mo e langa o malava de lo fa si tele o swinga i ka paka fa si tele o swinga o ka paka moro sila fia langa to telefoni so tanto yo fo le pi fa le ke ma me paka ala winga le tala fa tete tato ile fa alu le tupe le ngata tu tongi lau ka paka o ele ke paka se ia ko kongi lau ka paka ko kongi ko malau sala tele mo ka paka rental cars la ia o le malava le ia le te tauno fai loa tu moi ele mafai ona e paka i se ka paka uianga ngafi mangangi olo le telo le tavale ese my rental cars o lawa paka i paka ngangi ia ese sari la ia te epa fea fa pe te ala tu te alu lau tavale ia ale loka pa o lau tavale pe ki alu aku bo tou lau ka vale ia pe ki alu aku pipi i se sala ia matulanga fa pena pai tete la tatou le paka ina langa mawai lau sala ia pe paka se fo i se simea ai le lei alo walu te paka le paplika ka paka ia pe alu ila lus furu pe over se lus furu ta la le ka paka ala saunga le muma se fe ia nga fo i se fe lau ta vale e fe avea i le ainga ia ai uke paka se maleva lele ia ni te ua loka ipa o lau ta vale ia manisi vaenga a misi lava le mea tau sala ke mingele mo mia ka ko mo se kupe alu vale o le pisi ka ko matele tanto fufuanga fai ta tau na fai tete tanto ina vaenga na le ngata la mela vale a ta tau foi na fai tete ka paka i so se shopping center ma so se vaenga ke paka ni e la ku fo ia la ku mai le saina ngai ka mama ia la ku e paka ke mai dos ful tolo minuto na tanga le oli chula banu Yesu
fetai ua whaamalo. Whawhiwhianga mo tātou le nei a whiawhi mai le vaeva, ma le pesele nā whawhetai Yesu. Eo, tātou whawhetaina i le atua i le nei fo i tausanga, tātou au le mai le lofa malanga le leo le atua, teiteina mai ilo tō soi fo manuia le ngata fo i leo le mātou wola. Ea, awa le whaawawino whi amunga luenga peo na iei tātou. Eo i lava fo i nā awhe moe le whainga malanga le tō tele o le tātou atinu, e ala le malanga le maliu maleoti, ai o le pule fai to tasi le atua o ia nei au maia o ia fo ina te toe AVS. O le ale tutusa le langona o le kirisimasi o le tausanga le na tea. Ma le kirisimasi o le tausanga le nei. Pe awha apea ia ua amia le atua nisi sa pe le loto manganga o nai o tatu ainga. Ia wal me moni lava ia. E o mai ai le teimi le nei o lo fia ngai lava nisi o tātou tau ainga ma wha lave lave o maliu. Rono winga la ngau le tala, o le a ese la ngono le nei tau sang. Ua mou i lau wa ai ma fo i lea misi i lau wa ai. Le ngata i mātua, o nai wō, o nisi o tau ainga. Ia ua mou atu i lau wa ai o na ole malanga maliu maleoti. A mou se avanoa, ya asiasi ia yo lato no fuanga lo yai ya eva ina ya ma waisina taimi pana noa mo oe tau te mafuta i mai pele ma i loto manganga ia ona o misi lato i le va ai le netu sanga ni Christmasi ma le tau sanga fo e ia la ua famanu yanga le ni mai nika tupai. Aso whanau o siana granddaughter, o le aso wha o masina le neisa ato i ailo na luas fulu te usanga. Whamanuia tele atu le atua mo oe si au pele, o loo whaingaluenga le temile nei. A lofa le atua, fo wa inisi aso se tele, a wale whea ngai ei mangaruenga, a maisola na onga e wha wau pea, mo le tausanga fo. God bless you, Salava Aya. Love you so much from your nana. Frawanika tupai taiao. Manuia tele lo waso soifua ma lo waso whanau. Ia piona whailonga ina ile nei foi ia vaiaso. Ia pole nei foi masina. Ia via le tua ilona anga le lei. Au lia mai nisi or whanau. Ia le atuanga o lantu waso soifua. Ia piona iei tātou. Ia ui lava foi ina te le aso whanau. E langona lava nei mātua le tāua tele. Ia o le aso soifua nei whanau. E maise ia nei woma nei ainga piona iei. Tu se bali tato proclame fatalo fatu le tato tunu le mau mali tato proclame fatalo fatu ya salahant fatai ya salahant le fata simaile nei foi vanga le fiafi ya mai Washington le ngata fo le taele to le pai ali pele fatalo fatu lungo le tato YouTube channel no au sala ropati manu Christmas ya mase uso ya mwana Ponanski
Fatalo fatu ya nika tupai le ngata fo le tiu te represent le mo tanto por clame semi tu ya tua fatalo fatu fo ya atapana saito finga malo se fumruia ka ko va ai ku le la kama UP36 alo fatu so mai California fatel fatu si mai le nei fiafi silei pulok le mo tanto por clame I tua nai mo moli toina yo na lo fanga ya mona yo na ai ngai tua nai fatel fatu si mai Cecilia tuinga malaman wiele Christmasia ses fa tele fa tsi mai awo keleng yau me alo fa ka fio lai o se me alo fa fo lunga de tato YouTube channel yese tu pua to tele ne tato wa pa anga lunga de tato YouTube fa tele fa tsi mai atano fa tu wa yese tu pua fa tele va mai le ne ya fiafi ya mai le tato woya talo fa mata tu on vacation I Everett and Puria up po sa o ya ka ungongi mea sole I Washington I Amerika sole makau kia yese alo fatua yese manuia ta fonga mai vanga ya fenga ba oi ya male ainga atalo fatufole tatu por kalame ya Maria Lesina tava ele mafuta mai sini ya usetalia ya le ngata fo ilea fatalo fatu ya le o fo timu le ala li ye mano se fo maruia ile nei fo vanga la fia filewa atalo fatu fo ya Maletina Amelia Mikaele ya la to ino la Pepe Yohane Tinonga le mafuta mai tanto por kalame ina utula batatu temile wati le nei fo vanga la fia fi se fulma tolo minuto na tano le vale singako pese atalo fatu le pupa Willy Sole Tungia le mafuta mai I Outara In the night
By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will, when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will, when we remembered Zion. That the wicked carried us away in captivity, required from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? That the wicked carried us away in captivity, requiring of us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange words of our mouths and the meditation of our heart be acceptable in thy sight, dear tonight. The words of our mouths and the meditation of our heart be acceptable in thy sight, here tonight. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, where we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Nai whawhiwhianga sui whiwhloi mō tātou ino te 2 minuto na tāno le tula valu o le vai mai Papelonia. Ke lo le vai le Papelonia le ula ia sisilonga malu manga ia. Le vai le pepese mai ia le poni em. O le vai le oi Papelonia ele mamawa ma o Israel mio. Le ia le vai la vaanga ia fa pere ba fia fa malu le vai Papelonia. Ia ka ko le ngi visa o Israel. Io, marco kongi o lo pa se e punga le va e alu Israel. Ia ko kongi le seu va e alu lo ngai ai kupiko. Kalangi ala o ngai Israel mai kupiko ile vai le o Papelonia. Amelia Mikaele malo se fu manuia fa tele fantasy mai le nei foi vanga la fiafi. Alo fantaro o le aso fa na o siana tota.
ia Luse Antaro o le aso o lo naso whanau. Whamanuia le atua le telo tausanga ua ia au lia. O lea ua mātou toe wheloa a whiawhiai I nei Samoa. Ua tu ua fo I mātou ainga New Zealand ai ua mātou wasia si mai fo I ainga. O lea ua whamanatuai. Malona aso whanau I nei Samoa o ka se māngai. Luse Taro malo ma whaafetai mo mea le lei uma ua e whaia. Whamanuia le atua ma whaapopo nisi tausanga mo lo soifua. Talo sia foi ia le aso tātou tue taliu atu ai I atunuu o lo tātou nofo ai ia ngale leile atua I mea umalawa. Whamanuia le atua I le porkalame I le nei afi. Merry Christmas to you ia male whanau. Whaftai le whatasi mai I le nei fuwanga le afi ia alo whaangana mai a lofa taro ia mo oe ia le afine wa atoa ia lo aso soifu e manga ia la wisa mo la wa mangingo ala ele misi le size 2 la sofanga o lo foi ka ko o le keimbiare ngi sa munta o le palusami ia o le oka ia male size 2 kama sasa awanga pesa Robert sarofatuso fese matafanga lo ko ngire ka ofe ia io longo mai alo fatu fatasi mai ile nei fuvanga la fiafi malo tu to tasi le mafuta mai waipahu Hawaii atalo fatu malo se fumaruia afa lautele malo se fumaruia fatasi mai hem ya fatalo fatu le ngata foi leo saini tu le epa le mafuta mai le tanto por clame ile nei foi ia fiafi male tutua al radio Samoa se furulima iva tolu amo se yo sai le tupe se tanto fasil silang o le nei fiafi ia au le ifa nga solo le tanto por kalame musika kako o le telo tanto por kalame le ua malolo ia ono o ta faonga ma malolo ngor kuisi masima le tausanga fau mantua foi le tele nei le tanto por kalame tan valu sunga fa fenga ia pasta poni ia le foua fa mai atu ma fai foi sina malolonga mole nei teimi se ia ulia se teimi le tausanga fau ia o tele ala por kalame le asole tatu te mafutai ia wa fa mai a umalava ile vai aso na sei ma vai tu nei lo winga to te liu mali teno tanto por kalame ile maybe fai ungo January ile matango February o le atu foi mai tanto por kalame masani mana tua saulo mingo le tuso le songa fa tasi male lo mingo le va filfili mo sau mea lofa yo e ma ngai kere kabanga fai sau mea lofa nai wo mana paanga o le Christmasi e mawai whalu penga o Samoa I sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o ala ngā upu o le matafa yoi ala matai I le whainga o whalawe pe o whapoiponga ma liu le o siu singo a inga vesila whainga o paolo si I whaanoalo whalangingo I kalesia ma le tele o ngangana o whaanoalonga fitus fultala le tau o le tatu tusi mo sau kopi o tusi nei a siasi mai le radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue I Manukau e mawai pe tanga iane I le shop radio Samoa dau kodaran se te whai mai eisau oka I au tātou tusile na manatua o tai au laso mulmuli o le tātou ofisa a tātou ofinga luenga ia no winga te tau nei whaaso tai male tātou ofisa tai au le taina maybe si fulma le lua I le woli ta puni le tātou ofisa ia ono tā whaonga ia mamano longor kisi masima le tausanga fau a whapela e mana umia sau tusina ka kauonga kale iwa wa I tai au e piki e lau tusi ma whatau sa tusi Give Back Community Lunch so mai ia mawo malo ainga le fa moe ale community a Evandale ele ai se tutongi o mea umolo maua ile na aso e tufa tickets awa se food ia paso moro ainga awane e misia aso e fai ai lus fulmalivo te sema mai le se fulmale lua a nga ile tasi la woli no fanga e fai ai o le Riverdale Reserve I Evandale fai le tato fufuanga manga ialenga talo fa Samoa le ua fa atau vale sa fola o Samoa mo le neto sanga lu o fa silsila tuai ma le fa no alo fa pea o le asonga fua lua suma le fa te semalu o fa e tau lunga inga luenga le fono fau tua ma malo Samoa I au kilani o le tao le tu la lima I la fiafinei e poto ai su fono ma le au lango ale fono fau tua Samoa le tatou fa fianga mulmuli o le nei tausanga tatou walo I tau maftanga ma fa fianga e pei ona fa salalawina
i lunga o le Radio Samoa. E mawhai lava o na totongi lau ticket i le whaitatoa o na ua toe lolofi mai le mamalu ia o tangata i le taimi mulimuli. E se lau luas fulu le tau o le ticket e te ulu fale ai mo le tangata e to tasi. O le maoto Samoa i mangele o le afa tino ai le nei wha moe moe i le a fiafinei. Wha mole vala awane le taita i fono i anto filau Det Stanley i le o lua tasi fitu o fitu iwa lua ia po le whailau tuso le fono ia lei a taua savea i le o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu ia taita ia tu iailo tuso i fua tato whelua ina nei le moto Samoa whaftai lei a taua savea whailau tuso le fono whawautua Samoa i au kilani sa inia le tato wha silisila ngana o leo kewa ia kunga amaka le lima a le wa ke le var longa winga ia longa winga na wa kike risi vai kike risi vai ia po la wa fiko ai le vai nga vale mal vai ka makau a le wa la kwa ka ko fasi silanga mo oi maybe mo waso wa ngwa pe alo nei tim wa ke lo pe uma posime sumar tasi po le afa sumar tasi stem va pena e fa mai ai ia a fu fuanga le na ia o le fa fi fiang bul muli al fono fa futua ia Samoa pe o nei le la toa ta mfingalna ia ta bolunga ia fo i fe amngal wenga le netu sanga ia fa malo fo ia la to sanga lue ia ma fa pena ona fe ngai male fo nga ruenga ia ia tatu le ne vai temi ia male fa mai ina o fe amngal wenga ale tatu tinu pe o nei ia ona I fa fianga na pe o nei tatu le ne vanga le fiafi male tautua le Radio Samoa se fulima ivatolu amo ina ua 5 minute wa te elitu le valu ia male tautua pe ona ia le nei foi vanga la fiafi ia ma tanto por kalame ia male Radio Samoa se fulima o wo ia e se me perca ko Facebook ali ia le olha ko kam fai aku por al meu o ka ko Facebook 5 minute o te elitu le valu male tautua Radio Samoa se fulima ivatolu amo